Kali ini saya mau eksperimen lagi. Hari ini eksperimennya tornado. Di dalam sini pertama-tama masukkan minyak, dikit aja ya. Terus kedua ini biu, terus ini pewarna makanan biu ya, biu ingat biu aja, gue pilih yang lain. Nah udah, yang ke jesku. Wah, jesku bener-bener mantap nih. Tapi kalau kalian nggak dapat, nggak bisa percobaan deh. Masukkan. Kan terjadi reaksi. Terus wah, itu dia, tutup. Wah, mantap tuh. Warnanya tuh banyak kali. Mbak, masih ada jesku kok. Wah, kita bayang. Wah, kayak mana? Foto. Aduh, beli yang mana? Pak, dia udah karena masukkan kok. Jangan kayak mana? Oke. Dah, mana tornadonya? Kita lihat bang. Oh, dekat. Kan ada hasil. Baunya kada enak. Hasil baunya. Kada berhasil. Tutup. Sudah. Ditutup. Oke. Udah ada serta ya, dan white. Ayo kita masukkan.